Pini ajasemet abangke Kanpi arani ladak Dongmukak Tekerongpi arong amekar mate Karbi Anglong Autonomous Council dak Executive Member Lunsing Teron ahem labangso Chomangkan along Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along CEM kehai sitame nangchetongdun do, lasi alangli pen lamthe isi neli arjupon ingtung. Aphrangsi nangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen kardom nangpajirlo kehai. Nangli dak ajasemet Teron hem Chomangkan nangdun pen nangli ko-an ning aronglo lapen nangli kopisi pu ingtung kehai? Biswanath Karbi Live aphan aphrangsi neli ni Karbi Anglong raha arat lapen mate Sankur arat hoi pen neli nanglitum aphan laso channel hoi pen chorolo. Lake ilitum pirthe keplang pen isi Karbi atum nim rokom do. Je ilitum atemo mata do, thireng vangreng pu atemo do. Lasi laso thireng vangreng atemo alam pen pacheton pensi ilitum Chomangkan nangji pulo. Je laso pirthe pen kedamtang abangphu bangpi atum aphan si alanglitum pirthe pen damsi sining angsong keplang atum, halatum aphan Hemphu Mukrang ahirjume kepi pen rengdok rekni kedolongji aphan, laso aphansi Chomangkan mate Tirim Kangduk alangtum aphan pini ladak Lunsing Teron laso havar pen MAC lo, Langpher ladak Mahamaya constituency pen lapen EM lo Karbi Anglong Autonomous Council. Ilitum pirthe keplang, Karbi atum keplang kephi chetene nepin pen laso katalon apot alangliphan ta neli ning aklong pen chorolo. Lapen anparta Karbi atum ta isi emethang eporom do, eputhi do, emethang elam eki pen chenglok, emethang ejutang jubat lahai do pu isi kamatha pon pensi karlitang laso pirthe pen kedamtang atum aphan laso karhi pulo, laso pini dak Chomangkan kebi pulo Karbi atum ke. Laso ke ning arongpik lapen ke hala karhi atum bang 19 do aphai, halatum ta neliphu neliphi, neli ong kesar lapen ke neli ni sarpi atum aphan anta, neli ongsar neli ongso atum anta rengdok rekni kedolongji aphan neli mata hirjume hang, hirjume hangpilo, Hemphu Mukrang Pira Singya ahir penta. Lasi nangtum Biswanath Karbi Live atum aphan ta ning aklong pen choro parpiklo. Cholo. Oro sir, lamthe isi nangliphan arju thengtung sir. Ajasemet abangke Langtuk Arni Chomangkan pulo tangte idi, ajasemet abangke khoros isi thetan dokok, lasi Karbi Anglong Autonomous Council along EM kekhibom atum penang an dak jasemet abangke Chomangkan nangklembom vangbom theklonglo, lake mepiklo, ilitum ajutang non ove kimi atum aphan kepeklang pon thek lapen kapachingthur asai lo pusi neli hokponlo, lasi jasemet abangke la heme jangre keduk kelak atum abang Chomangkan kethekthedet ajok mo arnisi pirthe ruretik labangso Chomangkan ajutang abang kereng-et thekverji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la Chomangkan aphan ajasemet kopine nanglitum kachesik mate lapu kapachingthur aphan nanglitum pine sai kedeng pon kachesik do ma sir? Biswanath Karbi Live atum aphan choro parpiklo, laso nangarju apor pangdak pon thek apot. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan EM, CEM, MLA, MP atum det le bapre, mane officers do, mane avarsai kedo atum le laso katalon verji kali, nangji kali lake. Anuttin a-Karbi atum, keduk det a-Karbi atum ta laso talon nangji. Jongsi mane jongsi ninghang Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap aninghang, tirim keplang atum aphan, arnam keplang atum aphan jongsi Chomangkanji pulote, alangtum aphan ahirjume piji aphan, alangtum akarjong rengdeng rengni kedolongji aphan jongsi, kopine jongsi Chomangkan keklem nangji do pulote, alangtum alongsi tangka poisa kadore do pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen kerapji aphan ke kaiketa chesik ponver pusi nangtum aphan pachini. Choropiklo sir. Nangliphan karju kangtung Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council along dak ajasemet kethe keding atum do-an si pini nangli hem kachethok chechir along nangli dak nangkachetongdun, nangli ko-an ning aronglo, nangli kopisi pu ingtung kehai? Chipli apharman chirim chiram chepame along pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pen chenglok EM atum do-an, MAC atum do-an kevang ke lake isi ning kangsamlo. Lasi neli kechematha tirim teram ta nangchetongdunlo. Laso keklem pon along pini thang weather ta nelitum aphan nangpasiksak-se. Lapen non kadokave hamphang asong ser kechevang atum kadokave ta bang aning arong chen mesi kevang thang situation akehingno theklongle pinlang, lasi isi ning kangsam lapen pini abangke Arnam ta tirim teram atum ta nangpangnolo, hirjume nangpilo pusi neli chematha ponlo. Chorolo sir.